tiniwo hey ka bachamung folao jungja tei mechen ma sikla sikli ni zora o bijab chung release laika o bijab ni bisingo tripura ha ni bagwi sikla sikli rok ni bagwi question sumung tongmani rok no kaham ni lama chungno tuidul mannai jo to swika o bijab suinai le reverend Sunil Debbarma ungkha o tabuk nokong pastor amchoi ho pastor in charge ungkha o bijab le ang bo pore kha sikla tripura ha ni bagwe bela khenang mani sikla sikli rok ni bagwe ungnai te thaisingo samani hai kha ba chamung te fola ni phaisingo bo te jung jalo klai nai rok abono jo to chung mechen man mani lama chung sikla sikli rok ba chamani lama o boy ni bisingo suizak tok ha aboni bagwe je o video nuk nai rok o bijab no paina ni bagwe ang norok no koija o bijab ni damle 100 ungkha boni bagwe asuk dam bong ya jo to paina ni bagwe ang norok no koija te apo hai literature ni phaisingo chung bus kango himmana ni bagwe poi ka ham suinai reverend Sunil Debbarma ni thanyo mo belai ke kapchang ma koksa te pai thako ang sana mu chung manile o boy no pai di norok le bahai sanai english ko pai le regret ungklak norok le profit mang lab mang manai apani bagwe o boy no pai na ni bagwe jo to koyo te o boy je pore nai ro kai tor norok no hamari kai thung ambai sikang puila o kai tor ni thani ambai sao karon ke bijab sikla sikli Jora suinai reverend Sunil Debbarma nogong pastor thanyo mo ambai sao o bijab bisingo kokdwk kabang ma sului chini bagwi lap kabang ma tongmana ni bagwi chini sikla sikli ro bagwi simwng yawi chini tripura hao tongmung kaham chung sunna ni bagwi pohai bijab chini bagwi snama ni bagwi lai chini bagwi lap kabang ma te jo to tripura kokborok mo bijab sikla sikli Jora bijab pore nani bagwi ang koija te mo bisingo chini sikla sikli rokle lama kahamo chung nani bagwi kok kaham kabang matung mani bagwi je nugnai rok boy nugnai rok le mo bijab le pai pore de te bijab bo chini tripura hani bagwi kai tor hamare ro kaksango temani khe chini pastor Sunil Debbarma boni suija kaisa sikla sikli Jora ni bijab no to yei boni wan shobung bai boni kuchuk ke wan shobung bai kaisa sikla sikli Jora ni bijab boy suija umuno bo in kologoi paikha July 26 obo umuno release kai paikha Burburia motha ophayoi nogang nismi
파이로 chini sikla sikli joto sengsarhagan goi borok ni bagwi kaisa kokborok bijab sikla sikli jora ni bijab kaisa release kai thaka belai ke bono chung khak chang hambai sao kai to ni than bo tai bo hamani tong thong tai amno paioi pore nai ro bahai no hamari manai kai to ni mongoi aboni wagi pai thago jo tono pai pore nai bagai khaka hambai kokok jawo painani o bijab ni boino paina hinkhe joto muchugui tong khangkhe pai manai Burburia mothawo ani bagai jotno kokok jawo pai pore nai bagai tei chini pastor Sunil bo hanya khak sang taisa khak sang hambai ya haro hambai